Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e iha nia diskursu iha aniversáriu loron FALINTIL ba dala 45 iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Lere Anan Timur enkoraja líder nasionál sira, Xanana Gusmão, Lú-Olo no Taur Matan Ruak, hamoris nafatin unidade no domin ne'ebé kuda iha tinan 24 nia laran iha ai-laran, nune'e bele dezenvolve nasaun ida-ne'e ba progresu ba futuru. Ita hotu-hotu hatene katak, wainhira ita restaura ita-nia independénsia, hahú ukun an, la'ós ema seluk, ema leet mak ukun rai ida-ne'e. Ita-nia ukun-na'in sira hotu-hotu mai husi rezisténsia, tantu husi frente armada komu husi frente diplomátika. Sira-ne'e mak kaer destinu rai ida-ne'e, rai ida-ne'e nian. Maibé, ita haree katak dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian mak ohin loron la'o hanesan ne'e de'it. Ita hasoru mak impase polítiku no krize, la'ós dezenvolvimentu nasionál. Desgostu ne'ebé ohin ami temi kona mós ba buat sira-ne'e hotu, situasaun impase polítika no injustisa ne'ebé la'o. Ami fó apelu ba líder nasionál no istóriku sira hotu atu fó liman ba malu, Maun Boot Xanana Gusmão, Maun Taur Matan Ruak no Maun Lú-Olo, ita tenke hamutuk haree ba kotuk ita-nia perkursu iha tinan 24 nia laran, iha ai-laran, imi-nia komportamentu, imi-nia relasaun ba malu, imi-nia domin ba malu ne'e oinsá. Uluk iha ai-laran, ita-nia iis, rusa nian ka, na'an maran nian ka, nuu maran nian ka, ita la hewai malu. Ita hamutuk no toba hamutuk, terus hamutuk, maibé ohin loron ita haree situasaun ne'e oin seluk ona. Ami haree katak líder sira-nia iha planu internu ladún armoniozu. Ami haree katak sira dodok malu hela. Iha kotuk sira hasoru malu karik. Ne'e sira-nia segredu, nu'udar ita ki'ik, ami la hatene. Partisipa iha serimónia aniversáriu ne'e la'ós mai de'it husi militár sira, maibé partisipa mós husi titulár sira no eis-titulár sira, veteranus no mós entidade sira seluk. Napoleão Xavier, Tito Livio, GMN.